ibisisiqhwala kwasekuzalweni kwayo. Ababeyibeka imihla ngemihla emnyango wetempile. Yayibekwa imihla ngemihla emnyangweni wetempile. Yes. Lowo kuthiwa mhle ukuba icele amalizo kwabangenayo etempileni. Yes. Eyathi yakubona uPetros noYohane beza kungena etempileni. Yes. Yacela ukuba bayilize. Utheke uPetros noYohane eqwalasele kuyo wathi khangela kuthi apha. Khangela kuthi apha. Yes. Yabaqala ke ilinde ukwamkela. Yabaqala elendele ukwamkela. Eyathi yakubona uPetros noYohane beza kungena etempileni. Yacela ukuba bayilize. Utheke uPetros noYohane eqwalasele kuyo wathi khangela kuthi apha. Yes. Yabaqala ke ilinde ukwamkela into kubo. Yabaqala ilindele ukwamkela into kubo. Yes. Wathi ke uPetros, isilivere negolide andinayo, kodwa endinako ndikunika khona. Egameni lika Yesu Kristu umNazaretha, vuka uhambe. Vuka uhambe. Wayibamba ngesandla sokunene. Wayivusa. Wayivusa. Chapter 4 verse 12. Verse 12. Kananjalo usindiso alukho kuumbi. Alukho usindiso kumbi. Yes. Kuba akukho gama limbi phansi kwezulu linikiweyo phakathi kwabantu. Akukho gama limbi phansi kwezulu elinikezwe abantu. Thank you. Thandaza. Baba, ilizwi lakho eliNkulunkulu wethu ongcwele sifi silona uNkulunkulu wethu nasihlweni egameni kaYesu waseNazaretha lisinika amandla liyasiphilisa siyabulela moya ingcwele egameni kaJesu in Jesus name. Amen. Hallelujah. Ngayivala ke iBhayibheli yakho. I'll be very short. Amen. nguPeter lo othethayo uPetros. iBhayibhile ithi uPetros lo wayekufutshane noKristu, wayelokhu ehamba naye noma uyothandaza, noma kuthiwa kumele kuvuswe umuntu ekufeni. uPetros ubengashiyeki noYohane noYakobi, noma esiye entabeni ubehamba noPetros noYohane noYakobi. Amen. Now ithi iBhayibhile babengabafundi bakaYesu, bakhula uYesu wabapasisa, wabenza abathunywa noma amapostile. So uthe ekubeni uYesu edlulile noma enyukele ngasenhla, oPetros baqalisa bashumayela, but this time bebengayanga uyoshumayela. Lethi iBhayibhile bebeyothandaza etempileni ngoba ibili lixa lesithathu.
So bebethandaza ke ngamaxesha athile. Now ngale mini babesiya etempileni ngelixa lesithathu. Bafumana ndoda ithile emane ithathwa lonke ixesha kuzoba khona inkonzo okanye kuyothandazwa. Ithathwa le ndoda iyobekwa emnyangweni wetempile. Itempile ke yindawo yokukhonzela. Babeyithatha beyibeka ngasemnyango, yona yayingakhonzi. But bona babeyithatha bayibeke ngasemnyango emveni kokuba bangene enkonzweni bona. So umsebenzi wayo yayikucela amalizo, ngoba le ndoda izelwe isisikhwala noma ingakwazi ukuhamba. Elithi iBhayibhile uPetros noYohane bathi mangaba beapproacha itempile, bafika kukhona le ndoda icela nalapha kubo, ngoba kuyo wonke umuntu ongena etempileni yayicela. Now kwangekho nto abohluke ngayo kwabanye abantu. Now yathi mayicele something. Xa iBhayibhile isithi yacela into ke ingaba iyo nantoni na. Now yacela ukuthi mabayilize. uPetros isiliva le ndoda yayifuna wayingenayo, and le ndoda kuyavela mhlophe ukuthi yona nto yayifuna ingafuna enye into ayifuna imali. Kunqabile ke ubona abantu abacelayo bangayiceli imali. So eyona nto wayifuna kwakuyimali. Bakhona abantu kunzweni. Now njengoba efuna imali, ithi iBhayibhile wahlala khona elindele into abaza kuyinikeza yona. Le ndoda uthi uPeter xethetha, khangela kuthi apha, akathi khangela kuThixo okanye khangela kuYesu apho uncedo lovela khona. But upointa le ndoda kubo, uthi khangela kuthi apha. And le ndoda yabadala ngamanye amazwi yabaqwalasela, ilindele into ayinakuyifumana kula madoda. But uPetros unento ayithethayo ethi, isiliva le ndoda oyifunayo andinayo. Akayibeki into yoba ngoku asinayo. Mhlawumbi uJohane wayinayo yena asazi, but uthetha ngayo uPeter. In other words, uPetros kwakunento ya-understand ukuthi ikhona noku into endiyiphetheyo endinokunikeza yona, ngoba umuntu omnikeza into ongenayo. Oh, basekhona abantu abafika. Now ithi iBhayibhile le ndoda yabaqwalasela. Oh, listen, i-message iqale ngokuthi khangela kuthi. And uPetros wayeseleqwalasele kuyo vele, because in the Bible uPetros wayijonga le ndoda. Then what said, this is the message. In other words, masisebenze ke ngoku ndoda sobabini. Ndihamba ndikujongile nawe ndijonge. In other words, ndifune attention yakho. Ndiyayibona le ngxaki onayo, sofokasa ke ngoku engxakini. Impendulo selikhona nansi phambi kwakho. Khangela kuthi apha. Le ndoda yabadala, and eyona nto endiyithanda ngale ndoda, yabajonga ilindele. Kukhona ukuze enkonzweni uze nje, but le ndoda kwakukhona into oyilindele.
ukuthi ulindele ntoni wena noba ulindele noba cha bale ndoda wakukunento eyilindeleyo kula madoda. Ikhona lento ibiphethwe nguPeter. uPeter wayephethe something engenawuphathwa ngupresident, engaphathwayo enguceba, but lento le ayiphatheki. Ikhona yona ibonakala, but ikhona yona. Now la sifunde khona ku chapter 4 ithi alikho elinye igama okanye akho gama limbi elinikeziweyo. That means kunesipho ngoku. Yabona xa ndikunikeza le Bhayibhile kuthi ukuthi iBhayibhile le andisenayo, ayisekho kum le Bhayibhile bandikunikeza ikuwe. In other words, eligama linikeziwe, lisisipho. I think ngwasilunoko uYesu ezulwini akabizwa ngoYesu ngoba igama ulinikeziwe kuqala. Unikezwe igama kuqala yena, igama elingaphezulu kwamagama onke, ukuze onke amadolo agobe kweli gama likaYesu. Now Yesu vele sithi njengoba ubawo endithumile nami ngiyakithuma. Njengoba ubawo endithumile nami ngiyakithuma. Ikhona lento uYesu wayinikeza abapostoli. Uthi iBhayibhile wabiza abafundi wathi ndinikeza igunya namandla. Amandla ngakuphilisa izifo zonke, igunya lelokukhupha osathana. Njengoba enikeziwe something uPetros, in other words into beyiphethe njengoba esithi khangela kuthi apho. In other words, he was full of the name of Jesus, because uYesu xa enikezwe ligama kuthiwe uyakubasindisa abantu bakhe ezonweni zabo noma esonweni sabo. Bakhona abantu kufeni uyakubasindisa abantu bakhe esonweni, because isono somuntu kungamkeli, ayisosenzo sakho. The moment ungamkeli phambi koThixo unesono. Isono sakho ayiyo lentsango ichayayo, ayosavana oyiselayo, ayinguye uboyfriend okanye ugirlfriend onayo, but isono sakho kungamkeli. No, ngiyagqitha nje, but ngizama uveza something. Khona abantu abathi ndifuna uqala ndibe ready. Uzayibhuda le ndawo, because pha emnyangweni wenkonzo kulunga abantu abangenayo, kulunga abantu abangenayo. Now eligama ulinikeziwe uPetros. Uthi uPetros khangela kuthi apha. Amanye amazwi isusi attention yakho le ngxaki yakho, susi attention yakho kwi-family issues. Khangela ngoku njengoba nilapha nje
Ndifuna ukhangele apha kum. There is something enzokunikeza yona. Ngibona nje ndingaphethanga nto noma ndiphethe itawuli ne-mic, but there is something more behind the mic and the towel. Khangela kuthi apha le ndoda yabaqala ilindele something. Then uPetros uthi egameni likaYesu phakama uhambe. But le ndoda yayiyakhangela kwi-condition noma kwimeko ekuyo, yacinga ukuthi ndizelwe ndikule meko. Omnye usenothi ndizelwe ndihlupheka, kusone kwenzeka ukuthi ndizalelwe ukuhlupheka. Ndizelwe kungekho nto elungayo ekhaya, ndizelwe ndingafunwa mna ekhaya, ndizelwe izinto zasekhaya zingalungi. But I'm coming to you today that into oyijonge wena khangela nje kupapha. There is something I carry. There is something that we carry. The anointing of the Holy Spirit. Yona ekwazi ukujika izinto ebekuthiwa ngeke zijike, isimo ekuthiwa sase sikwazi utshintsha. But ngenxa yentambiso esegameni likaYesu sinako isimo sakho ukushintsha. I don't care ukuthi bathe une-cancer, I don't care bathe ukuthi une-HIV, I don't care bathe une-TB, bathe unegama elinamandla likwazi utshintsha isimo sonke. The name of Jesus. Andikathetha uDavida abanye bakhanganya inqwelo zomlilo, abanye bakhanganya amahashe, kodwa thina sikhanya igama elinamandla, igama likaYesu elikwazi utshintsha isimo sonke. Siyabona umnezulu sabanye esotshintsha namhlanje. I don't know ukuthi ndithetha nabani, kodwa ukhona endithetha naye. Sikhona isimo esizotshintsha ngenxa yegama, ngenxa yegama. Eli gama bathi abantu makuthi uYesu akavukanga ukuba ngabafundi bakhe, bathi ngabethethe madoda ningaphinde nithethe ngeli gama. Bathi le nto la inyangezeleki, andingathetha uJeremiya nendivale amandla am, ayindiqhubele ndithume ngenxa yegama, ngenxa yegama. Igama likaYehova liyinqaba, amalungisa abalekela kulo atsho asinde. Ungasinda nawe kwizimo ohlangabezana nazo, ungasinda